Qhov no zoo siab, nyob zoo txog zoo siab 2019. Hnub no yog yeej thaj rau kuv thov hawm txog niam txiv huab tais Ntuj nkauj hnub nraug hli thiab Paj Yeeb Yawg Vaj, los yog peb tus keeb neeg, los yog peb Hmoob Xej nyob rau lub teb chaws los yog yuav los hlub peb tus Hmoob nyob teb. Hnub no zoo siab ntau, kuv lub npe yog Yeej Nkauj Xyoob Vaj, nyob teb chaws. Qhia no rau nej, kuv yog ib tug tuag na, kuv hnub nyoog yog 69 xyoo tam sim no lawm. Kuv paub ntaub paub ntawv na, ntawv Nplog ntawv Los Tsuas paub txog hoob ntaub hoob teb, paub tej nyuag ntawv Las Tees los paub qhov nyuag lo qi xwb, saib nyuaj nyuaj thiab los. Ces kuv hais no rau nej cov tij Hmoob, cov poj yaig txhua tus, cov yuav los hlub peb Hmoob na. Nej yuav los hlub peb Hmoob kom peb Hmoob lub neej zoo los tej. Nej pom tau hais tias peb lub neej Hmoob los tau tsib caug, peb Hmoob yog tus poob qab, tsis muaj ib daim av nyob hauv ntiaj teb. Peb thiaj ib puag tus puav leej yog cov uas nej tus koob neeg tseem ntseeg nej ntag, tab sis nej muaj lo puav lus hais txob thuam ne, mas kom nej hais ib yam li tus npis muas, tus npis muas hais lus mas kuv mloog mas zoo lus tiag tiag, kuv tseem kawm, kuv tseem kawm rau yuav. Nws tsis hais qhov khib, nws tsis hais qhov mob luag, nws hais yog qhov txawm. Nej xyaum hais li npis muas hais mas thiaj yog lus na, mas nej txhob thuam neeg mas. Nej puav leej yog cov los tuav, yuav los tuav lub teb chaws ntag. Tab sis kuv mloog mas nej tseem muaj ib qho uas muaj ib ceg koom siab, mas li hais coj txawv zog me tuav. Lo lus nej yeej hais zoo kawg lawm, tab sis tshuav ib qho na, kuv hnov nej hais lus na, mas cov nej hais lus zoo li cas kuv hnov tas huv, kuv paub tas huv, tawm hauv kuv lub YouTube, kuv lub xov tooj tas huv. Nej hnub saib nej hnub mloog nej xwb, kuv tsis mloog li cas, kuv tsis mloog li cas, mloog nej thiab. Kuv mloog nej hais nej cov xov xwm lossis kuv hais mloog nej cov, nej yuav los coj peb Hmoob mus nyob kev ywj pheej xwb na. Kuv zoo siab hais, kuv tsis xav tuag kiag li na, kuv xav kom pom xwb na, kuv hais tshab no rau nej cov me nyuam lossis nej cov phooj ywg na. Mas nej mloog li kuv hais no, nej xyaum li npis muas hais no, mas tsis tuaj quag ntawd na. Nws cov lus nws hais txhawb Lis Pov los yeej yog lus tag nrho na. Lis Pov no los nws yog ib tug hlub Hmoob kawg kiag, nws thiaj li los muab rooj plaub no hais. Rooj plaub no hais tsis yog phwm leej twg, nws hais phwm rau peb cov Hmoob raug tsim txom tag nrho qab ntuj khwb no. Peb cov txawm nyob hauv Nplog teb no los rau teb no kuj muaj cov phooj ywg uas tuag los tsim txom. Nej cov txawm mus rau txawv teb chaws los txhua tus yeej muaj lawm. Hais rau nej na, Lis Pov sawv los hais rooj plaub no nej twb ib txhia twb tsis txhawb, ib txhia haj tseem thuam yawg qees thiab, ib txhia tseem cem yawg qees thiab. Qhov no yog tsis yog lawm na, cov phooj ywg. Qhov no mas kuv hais rau nej pab uas nej ua teb chaws xwb os, cov kuv tsis hais os. Nej pab nej yog cov uas nej hais tias nej siab loj, nej siab zoo, nej siab dawb, coj dawb huv hlub Hmoob na. Nej yog pab no na. Lwm tus mas kuv tsis hnov hais na, tsis hnov hais, thiab tsis tawm ncauj tawm lus hais li ub li no. Tab sis kuv hais ib nyuag qhov me kuv thov nej zam txim os, nej ob tug phooj ywg os, nej zam txim os. Tus ib mas yog kuv xav kom koj mloog kuv hais thiab, es hnub no koj txhob hais li ntxiv lawm na. Mas twb ze ze lawm, koj cov lus koj hais tag kis no, Kuv hnov tag, kuv mloog tag huv kuv mam tuaj ua YouTube, kuv mam tuaj tham rau koj hnov. Ib cov tag kis no mas koj tsis hais qhov ntawd koj hais txawv tab sis kuv lus siab them yom. Tab sis koj tsis hais ib nyuag lo rau koj cov neeg uas xeeb muab hauj lwm rau ntawd muab tej lo mas nws twb tsis tshua zoo hais thiab tab sis koj twb hais tas li kav liam. Tab sis hnub no tau kom txhob hais lawm, nej pab ua ke mas nej rov qab los sib hais ua qhov kom tsis teb chaws txhob paub ntxiv lawm xwb na. Zoo no na, mas koj kuv hais no xwb. Mas rau qhov no lawm, mas kuv hais rau tus phooj ywg los yog tus kwv Nruab Xwm Xyooj ntawd, koj hais lus zoo kawg lawm na Nruab Xwm. Koj yog ib tug uas koj tus tij laug los yog koj tus keeb neeg ntseeg thiab hlub koj, muab txoj kev rau koj, es kom koj los qhia sab cov sab nraud. Tab sis nej cov kev uas nim no uas kub ntxhov ntawm uas nej sib hais sib txob thuam nej pawg neeg na, mas koj pheej hais mus hais los hais mus hais los rau lawv no mas qhov no nws tsis zoo hais. Tab kom koj muab koj cov lus nplauv pov tseg, es koj hais qhov tshiab lawm xwb, mas nej pab neeg thiaj tsis tu siab na. Lawv twb paub tias lawv ua yuam kev lawm tab sis koj hais ib zaug xwb mas, nej mas hais koj muab hais ntau zaus. Kuv hais rau koj na, kuv Nruab Xwm na, qhov tsis tawm lus kiag mas tsis hais tsis thuam leej twg kiag, luag txawm hais li cas los luag hais zoo zoo xwb mas kuv hais rau koj tias kuv qhuas Npuas Yaj thiab Muas Ntaub na. Nkawd mas lawv txawm hais li cas los nkawd tsuas yog nug qhov tseeb xwb, nkawd tsis tig rov qab cem lawv ntxiv. Hais li no, ho koj mas koj muaj tsis hais thuam lawv mob heev thiab rov qab cem lawv mob heev thiab, no qhov no mas koj txhob ua thiab na. Mas kuv qhov no kuv qhia koj xwb, yog koj neeg nkag siab mas qhov no koj tsis tau tu siab rau kuv. Kuv tsis yog nej neeg teb chaws tab sis kuv nyob lub teb chaws Los Tsuas no, kuv zoo siab hais. Kuv niaj hnub tos ntsoov nej thiab kuv mloog nej cov lus kuv zoo siab them. Twb pw tsis tsaug zog nyob xav paub thiab xav pom heev. Tab sis li hais cov lus no mas kuv thov koj tsis txhob muab tej qub lus hais rau lawv kom lawv txhob meem txom thiab. Ces koj tus tij laug los yog koj tus keeb neeg muab dab tsi rau leej twg ces nws ua nws qhov, koj ua koj qhov, peb sib txhawb nqa peb sib hais qhov zoo xwb na. Mas tej nyuag lus ua dog dig no mas txhob hais ntxiv lawm na. Mas nej ua ib yam li Npuas Yaj thiab Muas Ntaub nkawd. Nkawd los kuv saib nej lawv yeej hais nkawd mob kawg thiab tab sis nkawd tsis hais tawm rau peb hnov. Ho rau qhov no lawm, koj tseem hais ib qho lus txob thuam Npis Muas na. Qhov no kuv hnov os. Koj cov lus koj rau yus kuv tsis hais, kuv tsis hais rau koj tab seb koj hais li cas los koj xav koj xwb. Npis Muas yog ib tug neeg zoo na, hais rau koj na, es tus Npis Muas twb yog tus ua lub hauv paus chiv es koj tsis txhawb yawg thiab na, es koj tseem muab thuam ob peb los thiab rau peb ntiaj teb no hnov thiab. Qhov no yog ib qho tsis tshua zoo na. Qhov koj qhuas koj kuj qhuas lawm thiab, tab sis qhov koj thuam koj thuam ib qho thiab kuv hnov, kuv hnov zoo los kuv thiaj hais rau koj. Mas koj yog ib tug neeg yuav los hlub peb Hmoob mas lawv hais qhov yog ces koj khaws yuav, qhov tsis yog thov koj pov tseg xwb, koj txhob tawm tsam kuv thiab os. Ho koj tias kuv nyob tom no kuv hais no koj tawm tsam kuv li uas koj tau tawm tsam, lossis koj tau cem lawv cov nyob npaum teb no, lawv tau hais rau nej. Es koj hais no los qhov no yog lawv ntiag tug. Ho ntawm kuv ntiag tug no mas yog kuv thov koj xwb no tus kwv los yog tus phooj ywg Nruab Xwm yom, kuv thov kom koj ua tiag coj zoo ntxiv qhov no ntxiv thiab. Kuv zoo siab heev qhov nej los, ces kuv los hais uas kuv lam tuaj teb ua YouTube no rau nej, thiab hais rau nej txhua txhua tus, kuv txawm tsis txawj hais dab tsi los kav liam. Qhov no yog kuv tub tshua thiab xav kom nej coj li kuv hais no xwb, es kom kuv los hais lub teb lub chaw rau nqa nej txhua txhua tus, kom nej ua hauj lwm kom tawg paj txi txiv tiag tiag, kom peb Hmoob tau noj tiag tiag na. Li no.